أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn pase, sa dernie fwa ki nou ti fer lor sira, nou ti koz konsernan lamor de Ka'b ibn Ashraf. Donk, mintnan, kan bann-la zot finn, Rasoul sallam ti fini fer eliminn li, se ki bann-la nou ti dir zot finn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e zot finn terifie. Ena mem enn tribi ki, sa bann dimoun-la, zot finn res plizier zour dan zot for. Mintnan, bann evennman, pran depi lager Badr pou vinn lager Uhud, nou pou trouv ki ena enn seri seki nou apel bann batayon kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parfwa li ti pe partisipe, oubien parfwa li ti pe met bann sahaba, li ti pe donn enn amir, savedir parmi bann sahaba mem, e li ti pe fer bann expedision la. Apre sa, parmi bann evennman ki nou ena ankor, se, dan sa period letan la mem, se nou ena maryaz de Ali radiyallahu anhu avek Fatima radiyallahu anha. Savedir li ant sa period apre Badr ek avan Uhud la. Ali radiyallahu anhu, letan nou retourn enn tigit par deryer, nou pou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer hijra. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zour ki bann-la finn anserkle so lakaz, li finn pran Ali radiyallahu anhu, li finn met li dormi dan so plas e li finn fer li kouver li. Kan bann-la, zot finn fini anserkle lakaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Ali radiyallahu anhu, bann-la, zot ti panse ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se li ki pe dormi. E enn parmi zot, avan, on va dir, bann-la pou, kouma dir, pou anter enn lepe dan li, dir, "Annou get enn kout kisannla sa." Letan zot finn dekouver so figir, zot finn trouve ki se pa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E ofet, nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pas devan zot mem, li finn ale. E nou ti dir osi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn, malgre ki bann-la, zot pa ti kontan li, zot ti pe bat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bann-la, zot ti gard, e zot ti ena zot bann obze de valer ki zot ti pe konfie avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Selman, o fon de zot leker, zot ti kone ki li Al-Amin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti konfie sa amanat la a Ali radiyallahu anhu. Savedir kan li avek Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu finn sorti, finn fer hijra. Mintnan, letan bann-la zot finn dekouver Ali radiyallahu anhu, zot finn trouv so figir, zot finn demann li kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li ete, e Ali radiyallahu anhu, ki li finn fer, li pa finn dir zot, zot finn bat li, zot finn tortir li, e li finn res kelke zour dan Makka. Savedir, zis pou li retourn sa bann amanat la. Apre sa, ki li finn fer, li ti ena apepre anviron 23 an, sa lepok la. Ki li finn fer dan lanwit, li osi li finn pran so bann zafer, li finn ale. Savedir, li finn fer hijra pou al zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe atann li Masjid Quba, savedir li finn pak so bann zafer, se zis bann zafer manze. Bon, e la, li bon ki nou konpran zafer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lavi ki li ti amenn dan Makka, se enn lavi mizer. E Ali radiyallahu anhu, li, kan li ti tipti, li, so papa, se Abu Talib, limem ti parmi bann dimoun dan Quraysh, parmi bann sef Quraysh, kouma dir, ki pa ti ena gran larzan. Li ti ena zis bann zafer ki pou sibvenir bezwin a so bann fami. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti trouv sa sitiasion la, li ti pran Ali radiyallahu anhu. Savedir, Ali radiyallahu anhu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn swagn li kouma so prop garson. Savedir, kouma dir, garson adoptif. E enn zoli zafer ki li finn gagne, ki boukou sahaba pa finn gagne, se ki li finn grandi dan lakaz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn gagn tarbiya, ledikasion, formasion direkteman avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam depi so lanfans. Mintnan, kan li finn fer sa hijra la, se li finn fer sa, kouma dir, marse. Savedir, li pa ti ena samo, li pa ti ena okenn montir, zot ti mizer ankor sa lepok la. Masinn li'nn kit tou la, pena nanye la mem, li finn kit tou, ki li finn fer, li finn al Madina. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan Rasoul li ti fini fer hijra li, avan li bouze, li al Madina, li finn atann li dan Quba. E zot finn, bon, Rasoul sallam, nou kone li, li ti desann anba avan, li ti fer 3 zour dan lakav Thawr, Apre sa, li ti antreprann so vwayaz. Me selman, Rasoul sallam, li ti ena montir. Sa Rasoul sallam, li bouz enn tigit pli vit ki li. E Rasoul sallam, li rant avan li dan Madina. Donk, Ali radiyallahu anhu, letan li pe rantre, sa vedir, imazine, enn dimoun, kan li finn travers sa dezer la apie, kan li ve dir li finn travers dezer apie, nou pe koz 450 kilomet ki li finn marse, plis so sak lor so ledo. Li finn fer sa marse net. Sa vedir ti ena enn tigit provizion. Sa, imazine ki kantite provizion ki enn dimoun li pou kapav amene pandan 10 zour osi, dan enn sel sak, li pa enn zafer fasil. E manze, nou kone, ena boukou manze ki nou pa pou kapav gard souvan. Sa vedir, pa enn zafer ki zot ti ena, se ki bien konsistan, ki reste pandan enn period letan, se tam. Donk, kifer nou pe dir sa, avan nou rakont so vwayaz, se nou anvi montre zot, se ki kalite mizer li ti ete. Sa premie. Deziem zafer aster. Deziem zafer, se ki Ali radiyallahu anhu, li aster, li finn tann dir ki, apre lager Badr, setadir la nou rant dan sa period ant lager Badr avek Uhud la, li finn gagn nouvel ki Fatima radiyallahu anha, ena bann sahaba ki finn anvway propozision avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou demann so lame an maryaz. E swa minimem enn oubien plizier. Ali radiyallahu anhu ti ena enn esklav ki li finn liber li, ki li finn dir li koumsa, kifer twa to pa ale, to pa al demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lame? Ali radiyallahu anhu dir li koumsa, be mwa mo pena nanye. Donk, li dir li koumsa, ale, ale, li finn ankouraze, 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 ziska ki Ali radiyallahu anhu, kouma dir, li finn pran, sa vedir ti ena apepre lor 25 an par la, li finn pran, li finn pran kouraz pou al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kan li finn al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul finn fer li rantre, li asize, Ali radiyallahu anhu pa koz ditou. Laba li bloke andan, li pa pe kapav koze, li pa pe kapav koze. Apre enn ti moman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, be kifer to finn vinn get mwa? Sitan li pe gagn onte, kouma dir lavwa finn bloke andan. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, petet to finn vinn get mwa pou demann mwa lame Fatima. Lerla li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumsa, wi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, eski to ena kiksoz ki to pou kapav donn Fatima kom mohar? Donk la, li bon nou konpran enn zafer. Ena boukou leson pou nou tire dan sa maryaz la. Premie, se li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa mo pena nanye. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, seki mansione dan hadith, se seki enn garson, zot finn satisfe avek de kondision Rasoul mansione. Premie, so din. Deziem, se so karakter. Savedir, marye zot tifi avek li. E dayer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pou marye avek Khadija, li osi li pa ti ena nanye. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li dir Rasoul, li pena nanye, Rasoul rapel li enn zafer ki petet limem li inn oubliye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, dan lager Badr, to pa ti gagn enn armir, savedir kan ti fer distribision, seki nou apel bann bitin de ger parmi bann sahaba, bann ki partisip dan lager Badr, se Ali radiyallahu anhu, li ti gagn enn armir de ger. Donk, enn armir de ger, li ase ena enn sertenn valer. Donk, ki li finn fer? Li finn ale, li finn al dan bazar pou ale pou vann sa armir de ger la, pou li kapav gagn enn ti kas pou li pey so mohar. Donk, letan li finn al dan bazar, aster, parmi bann sahaba ki li zwenn, se Othman radiyallahu anhu. Savedir la, ki li pou vini, Ali radiyallahu anhu avek Othman pou vinn bofrer la. Savedir Othman, li finn marye avek tifi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Letan Othman dir li koumsa, ki to pe fer la, et cetera. Letan zot pe koze, li pe dir koumsa, mo finn vini, mo pe vann mo armir, si to interese pou aste. Donk, Othman, ki li finn fer, li finn aste armir la, e li finn pey li. Othman, li, ki li finn fer li, li finn pran armir la, li finn pey li pli ser ki so valer aktiel. Kan li finn fini, normalman, kan enn dimoun pe rant fami ar nou, souvan Shaitan, on va dir, vinn met bann dout, bann waswas dan leker. Li fer kouma dir degout sa dimoun la, sa pou vinn fami ar mwa la, sa pou vinn bofrer ar mwa la. Me get sa mantalite ki Othman ti ena la, ena boukou leson pou tire. Ti se ki nou apel bann Khulafa ar-Rashidin. Donk, Othman ki finn fer, Othman, li kone ki li pou vinn so bofrer. Premie zafer, li finn aste sa avek li, li finn ed li. Kan li finn fini aste sa avek li, li dir li koumsa, eski to pa panse ki ant mwa ek twa, kisannla ki ti pli bizin sa armir la? Donk, Ali radiyallahu anhu gerye li, zot tou kone. Kouma li, kouma Omar, kouma Khalid ibn Walid. Donk, Mem Abu Bakr Siddiq ek Othman, laplipar bann lager zot finn lager avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot pena, kouma nou dir, zot pena repitasion gerye la, savedir ki zot lager bagare, et cetera. Abu Bakr Siddiq ek Othman radiyallahu anhu, zot ti plito bann karakter nob, karakter ki bien, bien dou. Zot pena, kouma nou dir, sa ki nou apel sa agresivite la dan zot. Donk, Ali radiyallahu anhu dir wi. Donk, ki li finn fer? Li finn fini pey Ali radiyallahu anhu, li dir koumsa, pran ar la kado aster, li donn li, kouma nou dir, kado maryaz. Savedir, get sa mantalite ki li finn ena la. Donk, Ali radiyallahu anhu, kouma dir, Allah Taala finn fer enn gran faver lor li, pou li, li finn gagn zoli deal. Premie, li finn resevwar so armir. Deziem, li finn gagn kas plis ki armir la, so valer ki ete aktiel. Trwaziem, li regagn armir la kado. Donk la, ki arive aster, li finn vini, li finn vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa, mo finn fini vann armir la, ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Li finn dir ki, bon, Rasoul finn fini donn li parol ki li pou donn li Fatima an maryaz. Apre sa, par devan, zot finn fer nikah, li avek Fatima radiyallahu anha. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, kan li ti pe fer nikah, ti ena enn sahaba ki li, li ti ena sa later, pa dan Masjid Nabawi la, non, akote, savedir aflere zis akote. Savedir kouma later Masjid Nabawi fini, li ti ena sa later. E li ki li finn fer, li, sak fwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe marye, li ti pe donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam enn ti porsion terin. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe gagn traka, savedir bann la pena nanye. E pou Fatima, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li enn matla, enn de bann resipian ki zot pou servi, vedir lakaz, pou ki zot kapav, e zot pena lakaz sa lepok la. E bann la zot, li bon nou konpran enn lot zafer isi. Boukou bann paran, kan zot ena pou donn zot tifi, zot dir, "Ah, be mo tifi pou al pas mizer. Garson la pena nanye." Kouma zafer, zot dir, "Ah, ki ou travay?" Si garson la pena enn bon plas travay, oubien garson la li somer, savedir definitivman, paran la, li pa pou donn so tifi. Me get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer. Alor, la, ti bien mizer. Pena nanye mem. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li, okontrer, kan li finn donn Fatima, radiyallahu anha, li finn donn li a Ali, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo finn rod bann meyer Quraysh pou twa. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir an term manier, karakter nob, iman. Donk, se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn get avan, e se sa ki li finn dir, get avan. Mintnan, kan zot ti marye, seki mansione dan listwar, se ki zot ti ena, toude ti pe ena enn sel dra, kouma nou dir koumsa, enn sel blanket, enn sel kabri, kouma nou dir. E Madina fer bien, bien fre, bann dimoun ki al laba dan liver, an plin liver, zot kone kalite fre fer dan Madina. Mintnan, Fatima radiyallahu anha, li mem ti pe fer, be, tou seki nou dir, tou bann travay menazer, tou bann travay lakaz, so lame ti pe vinn bien ref avek sitan li fer louvraz. Mintnan, Ali radiyallahu anhu, sa lepok la, savedir zordi nou ena boukou faver ki Allah subhanahu wa taala finn fer lor nou. Kouran, delo, et cetera. Enn dimoun, zordi, enn dimoun, si kouma dir, li pa satisfe avek sa bann fasilite ki nou ena azordi la, nou, si li lir listwar, li pou trouv limem enn ingra. Donk, zot, Ali radiyallahu anhu, enn dimoun, li ti pe bizin mars par kilomet toule gramatin pou li ale, li al pran delo, li kolekte delo, li vini, savedir, zot ena bann seo koumsa. Donk, Ali radiyallahu anhu, li pe raporte li ki li pe gagn douler. Savedir, sitan li finn sarye delo, savedir, toulezour li pou bizin, sipoz enn seo delo, se pa enn ti seo, enn. Ek deziem, li lour. Ek trwaziem, se ki li pa pe mars 1 met, 2 met, 3 met, 10 met, 100 met, la nou pe koz par plizier kilomet ki li marse toulezour. Savedir, li pou ale, pou amenn so seo vid, li pou bizin pey delo, li pou bizin aste delo, savedir delo la zot pe vann li par seo. E apre sa, li pou bizin sarye sa. Li pou bizin sarye sa, savedir sa depan kot li reste avek sa pri kot li finn al aste sa avek sa dimoun la. Donk, Ali radiyallahu anhu ti pe gagn douler dan so lekor. Enn parmi bann batay ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer, savedir par devan, kot Ali radiyallahu anhu, li dir avek Fatima, li dir koumsa, "Be to papa dan sa lager la," parski de tout fason li ti ansam, li dir, "Li finn gagn boukou esklav," li dir, "Kifer to pa demann li enn servant pou ki li kapav, on va dir, donn nou enpe koudme dan kote lakaz, li soulaz nou soufrans." E kouma nou dir, bann la zot, kan zot ti pe kouver avek enn kabri, toulede, zot lipie paret, si zot kouver zot latet, kan zot kouver zot latet, zot lipie paret, e kan zot kouver zot lipie, zot latet paret. Savedir li pa ti sifi pou toulede, kouma dir, pou kouver zot antie, kouma dir, pran depi latet pou vinn ziska zot lipie. La, li montre nou enn tipe ki vedir vreman kalite mizer zot ti ete. La, Fatima, radiallahu anha, ki li finn fer, enn zour li, lematin, li finn al get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan li finn al get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ankor, li rant kot Aisha radiallahu anha, li finn demann li, hadith salam, li finn demann li so papa, li dir li koumsa li ankor pe fer, li pa ankor retourn lakaz depi lematin, finn al namaz Fajar. Parski nou kone, ti res dan masjid ziska Isha, ti pe fer so bann azkar, apre sa, ti pe fer de rakat, et cetera. Apre sa, kapav, ti okipe osi dan bann lezot travay. E sa zour la, Rasoul sallam pa'nn retourn lakaz de sito. Li finn atann enn ti moman, apre sa, li finn ale. E kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vinn get bann la, li finn retourn so lakaz, Aisha radiallahu anha, li dir li koumsa ki Fatima radiallahu anha ti pase, ti pas get li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti okipe touzour avek so bann travay, se nek tanto, on dir aswar, ki li finn al get bann la. Mintnan, aswar, kan li finn al get bann la, savedir nou tou ki la, nou ena enn teni ki nou mete aswar avan nou al dormi, li finn tape. Kan Ali radiallahu anhu finn demande kisannla, li finn dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ek Ali radiallahu anhu dir koumsa, atann enn ti moman, savedir ti pe dormi avek Fatima. Ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li finn dir zot, pa deranze. Sa pa deranze, ena, bon, la, nou ena plizier riwayat. Nou ena plizier riwayat hadith ki finn mansione, seki nou pou mansione la. Rasoul ki finn fer, li finn vinn, li finn, kouma dir, li finn alonz zot toulede. Li finn alonz zot toulede, enn so zam, deziem so tifi. Li vinn dir Fatima koumsa, mo tann dir ki to finn get mwa. Li dir li koumsa, wi. Li dir li koumsa, me mo tann dir ki ou finn dan lager, ou finn gagn boukou bann esklav, bann servant, si ou ti kapav donn nou enn ladan. Bon, sa, kisannla ki dir twa sa? Donk, anfet, se Ali radiallahu anhu ki dir so misie. E Ali montre nou enn lot adab ankor. Seki li pa'nn koul so misie. E Rasoul, definitivman, Rasoul, ala trap pwin sper li, li kone, li dir enn dimoun, li dir, bon. Li, kouma dir, li finn kouver Ali radiallahu anhu. E malgre nou dir Rasoul sallam kone. Donk, Rasoul pa, kouma dir, pou al fouine, pou al fouye, sa li montre nou adab Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E ena enn hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si to anvi res bien, pa fouy dan zafer bann dimoun. Si dimoun dir twa, to trouv so solision, to donn li. Me pa rod al fouine, kisannla ki fer tel zafer, ki'nn arive, se pa adab enn mizilman sa. Pou ale, pou al fouine dan lavi bann dimoun. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, la, li dir Rasoul koumsa, si pa li ti kapav gagn enn esklav. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, eski to panse bann ashabou soufa pe mor? Eski to panse ki akoz bann la, savedir mo pou get twa, mo pou donn twa enn servant, e bann la, zot pe mor defin laba, par Allah, zame mo pou fer sa, e li dir par Allah, mo pou pran tou, mo pou vann fi sabilillah, bann esklav ki nou finn gagne dan lager, e li dir koumsa, mo pou pran tou bann kas la, mo pou depans lor bann la. Savedir bann la, premie zafer ki ete manze, bwar. Donk la, li montre nou enn zoli zafer ki ti ena dan lavi Rasoul. Premie, se sa ki nou apel sa lespri sakrifis la, ki li mem li pratike ziska, imazine, li enn lider, li gouverner Madina. Donk, zordi kan nou pou get tou bann gouverner, nou pou trouv zot lakaz sato, nou pou trouv zot pe amenn enn lavi lix, nou pou trouv zot pe met bel, bel montir, bel, bel loto. Savedir, dernie dimoun, se li pe get sa dimoun la. Rasoul pa ti koumsa. Li ti get sa mem dimoun la. Deziem, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se li finn montre so fami isi, seki nou apel lespri sakrifis. Mintnan, Rasoul sallam, li zame ti aste enn later. Savedir, ti ena sahaba ki ti ena so later akote Masjid Nabawi la, li ti donn Rasoul sallam kado, enn bout. Rasoul sallam, kan li remarye ankor, li ti redonn Rasoul sallam enn bout san ki Rasoul sallam li demann li. Mintnan, Rasoul sallam ti pe gagn traka, se kot bann la pou al reste isi, koumansman, kan zot ti fini marye. E la ki'nn arive, sahaba la vinn get Rasoul sallam mem. Li dir Rasoul sallam, li trouv Rasoul sallam, kouma dir, so figir dan traka, angwase, et cetera. Definitivman, enn papa, va dir so tifi pena lakaz, pena enn plas pou reste. Li pa pou res insansib. Aster mazine Rasoul sallam, li, plas ki li ti ena. Zis pou nou kapav konpran ki kalite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lakaz ti tipti, seki Imam Shawkani li dir, Imam Shawkani dir enn zoli zafer, li dir koumsa, Rasoul sallam ti mor, ti fer wafat enn zour, lindi, lematin. Se ne ke merkredi, mardi, bann la zot ti fer namaz zanaza, zot, sorry, mardi, zot ti fer tasil, savedir zot ti bengn Rasoul sallam, prepar so lekor, met so zanaza, tousala. Se merkredi aswar, for tar dan lanwit ki bann la zot ti anter li. Mintnan, kan bann la zot ti anter Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, la nou konpran ki kalite, ki grander Rasoul sallam so lakaz ti ete. E pa ti ena mem nanye dan so lakaz apar enn plas pou li dormi, savedir kouma dir enn ti matla bien fin, avek kelke bann resipian, bann istansil de kwizinn. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn met so janaza devan. Apre sa, ena enn imam, e zot finn fer namaz janaza Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, 10 par 10. 10 dimoun par 10 dimoun, ek seki Imam Shawkani li dir, se apepre 78 000 dimoun ki finn fer namaz janaza Rasoul. Mazinn 78 000 dimoun, nou diviz li par 10, savedir apepre, kouma dir, 780 fwa ki zot finn fer namaz janaza. Mazinn dan enn lakaz aster. Premie nou met enn janaza. Deziem, nou pran imam. Apre, zot le nou met de saf, sink dimoun, oubien enn sink, enn kat. Ki kantite lespas li pran? Sa, sete lakaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E ziska li finn mor. Dernie ler, li bon nou konpran zafer si, ki kan nou get lafin listwar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti vinn ris. An term kas, an term bitin de ger ki li ti gagne. Donk, Rasoul ti kapav aranz enn sato, ti kapav aranz enn zoli lakaz pou li, me ziska sa, seki nou apel lamour dunya, pa finn rant dan leker Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, bann la, zot ti amenn enn lavi ki bien, bien mizer. E lot zafer aster, seki Rasoul sallam, li, zame li finn donn, kan bann sahaba pou koz enn problem avek li, zame zis li pou dir koumsa, be non, sa pa fer, sa pa fer, sa pa gagn drwa, ouswa mo pa pou fer sa, apre li aret la mem. Non, me Rasoul, toultan seki nou dir, Lislam, li lasolision a tou problem. Parey kouma Allah Taala dir dan Koran, "ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل." Sertennman, dan Koran, nou finn met tou lexanp ki zot panse. Allah Taala dir lot plas ankor dan Koran, "ما فرطنا في الكتاب من شيء." Okenn lexanp, okenn zafer, nanye ki apel nanye, nou pa finn rate dan Koran. Donk la, Rasoul sallam finn donn zot enn kado selman. Donk, ki sa kado la? Nou redir ena plizier riwayat dan bann hadith. Donk, seki nou pe mansione, se hadith ki raporte par Imam Ahmad, e nou ena Imam Sallabi mansione sa dan so liv Sira, savedir zis avan lager Uhud. Donk, li dir bann la koumsa, apre sak namaz, lir Subhanallah 10 fwa. Apre sak namaz. Donk, ena lot hadith ki mansione 33 fwa. 33 fwa, 33 fwa, 33 fwa, ek dernie katriem kout nou pou dir, "لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير." Me kont lapovte, dan sa hadith la, dan sa riwayat ki nou pe mansione, donk, Rasoul dir koumsa, apre sak namaz, dir, mazinn li bien, sirtou pou bann dimoun ki gagn, nou kone ti ena korona, ena bann dimoun ki perdi travay, ena bann dimoun ki va dir li pa kone, me kote spiritiel, kouma kapav zwenn de bout, kouma mo kapav gagn enn meyer lavi, se enn kado. Parey kouma Rasoul finn donn Ali radiallahu anhu, parey koumsa, kouma li finn donn enn kado, nou osi nou pe donn enn kado pou bann ki anvi aprann li kote spiritiel. Rasoul dir koumsa, apre sak namaz, dir 10 fwa Subhanallah. 10 fwa Alhamdulillah. 10 fwa Allahu Akbar. Sa toule trwa, li fer 30 fwa. Nou redir enn deziem hadith ki mansione 33 fwa, 33 fwa, 33 fwa, seki nou finn mansione apre terminn par لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Dan sa hadith la, li mansione 10 fwa Subhanallah, 10 fwa Alhamdulillah, 10 fwa Allahu Akbar. E Rasoul, savedir, dan enn namaz, li pou lir sa 30 fwa. Sa trwa tasbih la. Kan nou pou azout li. Savedir sink namaz, li fer nou 30 fwa 5, fer 150 fwa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, aswar avan al dormi, dir 33 fwa Subhanallah, 33 fwa Alhamdulillah, 34 fwa Allahu Akbar. Savedir, nou dir Allahu Akbar alafin tou. E Ali radiallahu anhu dir koumsa, depi ki mo finn aprann sa, ziska mo mor, zame mo finn rat sa. Enn fwa bann sahaba, par devan, nou ena enn lager dan khilafa Ali radiallahu anhu, savedir li vinn parmi so bann dernie lane ki li pe viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala, ti ena enn lager ant Ali radiallahu anhu ek Muawiya. Sa, tou bann sahaba ti kone, ti enn zour, bann ki ti ankor la mem dan sa lepok la, hein. Bann la ti kone ki sete enn zour intans, sete enn zour pa fasil, ti ena boukou fitna, ti ena lager, ti ena mor. Bann la, eski mem dan sa lanwit la, si to pa finn oubliye sa azkar la, mem dan sa lanwit la, zame mo finn oubliye. E zot tou raporte, zot dir, depi ki nou finn koumans met sa an pratik, savedir ki li swa Ali radiallahu anhu, ki li swa Fatima, li dir koumsa, zame nou finn mank manze dan nou lakaz. Savedir Allah Taala ki li finn fer, Allah Taala toultan finn, se Ar-Razzaq, se selwi ki nouri, selwi ki kre, selwi ki pran kont so kreasion, se a li apartenir larwayote, e Allah subhanahu wa ta'ala. E zour Ali radiallahu anhu ti marye, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer dwa pou Fatima, ti vinn get Fatima radiallahu anha direk, ti fer dwa pou li. Ek tanto, savedir kan ti fini fer nika tou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer pou dwa personel, setadir pou Ali radiallahu anhu. Setadir li finn demann de dwa individiel pou Fatima ek pou Ali radiallahu anhu. E depi sa, nou pou trouv ki Allah Taala finn met enn barakat extraordiner dan zot lavi. Mintnan, konsernan dwa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn demande pou zot, nou pou trouv premie zafer, se ki dan tou bann ti zanfan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouv ki sel bann ti zanfan ki Rasoul sallam finn ena prozeni. Setadir, ena desandans de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se sa fame Fatima. Donk, Rasoul sallam ti ena kat tifi, ti ena trwa garson. So trwa garson, touletrwa finn mor, ena ki finn mor lor 15 mwa, ena ki finn mor apepre lor 7 an, dan sa paraz la, tou trwa garson finn fer wafat kan zot ti ankor zenn. So kat tifi. So kat tifi, nou pou ena premie, Zainab, nou pou ena Zainab, ki li, li ti fer seki nou apel enn miscarriage. Savedir kan, letan li ti pe kit Makka, nou ti rakont listwar la, pou vinn Madina, nou ti dir, ben, se apre lager Badr, savedir ase resaman, sa se pa enn event ki finn take place, ki finn pran plas ant Badr avek Uhud. Letan bann-la, enn parmi bann kafir de zaman la ti anserkle so samo dan Makka mem, bann-la pe anpes li ale, bann-la pe dir tifi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ale, bann-la ki zot finn fer, zot finn pran zot lepe, letan zot finn pwint a sa, swa samo oubien seval, lor sa montir ki li ti ete la, zanimo la ki li finn fer, li finn nek lev so de lapat. Kan li finn lev so de lapat, savedir li ti anvwa de fami. Savedir la, imazine, kan enn zanimo, si enn samo oubien enn seval, kan li finn leve, li finn prozekte li par deryer, e la ki finn arive, li finn tonbe, li bleed, li finn ena disan, li finn par devan, li perdi, fer seki nou apel enn miscarriage, li perdi so zanfan. E ena mem bann istorien ki pou dir koumsa ki, depi sa lepok la, zame li ti bien konpletman. La, touletan, li ti malad, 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 ziska ki li finn fer wafat. Donk sa nou gagn gran tifi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. So de lezot tifi, Ruqayya avek Umm Kulthum, radiyallahu anhuma, zot ti marye avek Othman, radiyallahu anhu. Othman finn gagn zanfan avek zot, me selman parey, bann zanfan la, kan zot ti ankor ase piti, zot finn fer wafat. Savedir, nou gagn trwa tifi ki zot bann zanfan, Allah subhanahu wa ta'ala, par so sazes infini ki li kone, ki li finn fer, li finn pran zot, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nou res zis Fatima, radiyallahu anha, e depi li, nou tou kone, nou finn gagn Hassan, radiyallahu anhu, avek Hussein, radiyallahu anhu, e zot, zot prozeni finn kontign prodwir, e nou pou gagn Imam Mahdi, ki li pou vini, li pou sorti depi, li pou ti zanfan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou vinn depi desandans Ali radiyallahu anhu ek Fatima radiyallahu anha. E inshallah, lot semenn, nou pou rant dan seki nou apel introdiksion de lager Uhud. Subhanallah wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khayr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.